Бәрші нүзге ассалам Джентра оты бағын үсім әссаған Әжеттегі сонғырс бастаған Шартын орыла Джентра орында Бәрші нүзге кесім бәрі оңына Бұл мега гиф Айтсам кетеді көліңе тип Репост қылса адамлар отырасын мұның шерім Ар жағын не себе Әмеңізге өмет қарекен Машын қойдық білесіз қареген Бұл легендарны джентра Сол сәздікі джентра Отты балысыз джентра Күтті балысыз джентра Ағайлер, сіз күткен күн келді 21 апрел, кешкі сағат 21.00-де Бәршеңіздің күткен легендар не джентраға Бес тауагерді анықлаймыз Шартлерді әзірден толып орылан Яғни, подписки бөліміндегі әмме спонсорларға Жақсына подписки басып, ұсы видеоға лайк басып Комментарияға максимальный досларыңызды белгілеп Ұсы видеоны максимальный тарқатып жібересілер Болғаны 21 апрел ағайлер Финал!